Tab tom los txog chaw na, txog tus mus chaw tab tom los noj su na no na. Tav su 11 moos taws na, ze 12 moos lawm. Hoob no los yog hoob no na, tau nkag mus hauv na. Mloog nkauj kho siab lawm na. Ua npum thiab los ua tsi ha? Tab tom ua npum lais ngas na no na. Kuv liab tsis tshua yeej li. Los txog ntua ces sov sov ces hle kiag khaub ncaws li no ces pw na na. Nco nco tus hlub ces txog ntua ces yeej tsis pub tus hlub so li thiab. Yus twb sab sab los tseem yuav nrog tus hlub tham tib si. Nrog hluas nkauj tham na. Peb cov tsis muaj hluas nkauj no ces qhov xub ces nrog qhov peb thaij tej duab no ua si xwb na. Ntawm no, lawv hoob no kuj yog dav kawg nkaus li na. Pw ntawm no yog peb qhov chaw pw nkaus na. Sab tim no tib co twb taig diav kawg nkaus xwb, chaw ua zaub ua mov noj xwb na ntawm no na. Noj qe nkaus xwb, thaij ces tsuas pom tej qe dai zom zaws no xwb na. Kuj muaj tub rau tej twb taig diav no zoo kawg nkaus li thiab. Sov kawg nkaus na. Hoob no kuj yog tias zoo kawg nkaus li, muaj ib lub es tab rau ntawm no thiab. Cov phooj ywg lawv kuj mus kawm ntawv tag na. Peb los no ces tshuav ib tug xwb. Tab tom mus yuav npas los na. Thaij video na, thaij saib na. Npawg Mos ntawm no na, tab tom yuav npas los txog na. Ob tug phooj ywg tab tom los na, yuav mov los txog no na. Saib yuav dab tsi los rau peb noj na. Maj tiag tiag, tsis tau noj tshais li cia li tuaj mus lawm ha. Ib qho mov ib qho zaub ntawm no na. Peb leeg na. Kwv tiag tiag los txog twb tsis tau hle kaus mom tsheb li. Npo zis npo zis los txog ntua ces qhov hoob nab los xwb na. Xwb nej yuav dab tsi peb noj yom? Nplawm yuav dab tsi? Nqaij qaib los? Qab tas na. Yuav mov nplaum thiab yuav nqaij qaib thiab ntses pha thiab. Noj thiab tau pw. Sov tiag tiag. Rau tau tiav kiag no na. Qab thiab muaj kua tau tsuag tib si. Tsuag tsuag thiab nqaij qaib thiab. Los noj mov, noj mov. Nqaij qaib cas nkaus tseem liab liab los. Sov tiag. Ntawm Vias mas qaib tau thiab os. Koj thaij mas thaij peb noj kom tag. Cov tib co es nav xus xas na. Xyoo no kuj yog xyoo kawg thiab pab no na. Tsawg tsawg zaus thiaj tau noj mov koom tsum no. Tej zaum xyoo no tej zaum ntshe yuav ntev ntev mam li tau noj no. Noj mov tsau tas li na. Qab tiag tiag, zaub mov kuj txaus nkaus noj thiab. Koj qab dhos cas, koj dhos kom ua cas? Twb koj mam qab dhos tau yom, dhos kom tau zoo nkauj na. Noj qaib hnub no. Nyob no los yeej tseem tau siv dauj fais thiab nyob no, rau qhov tias muaj ntsis tsaus thiab. Cov kua taub no mas ntev tiag tiag mas tau noj, mas tau haus qab tiag tiag, qab zib tiag tiag. Tuaj nyob nram no mas tsawg tsawg zaus thiaj tau haus cov kua taub no, tsis muaj kiag. Muaj los yog taub pha ne, muaj ntawm tij tab laj haus tsis tshua qab no, taub vem taub siab nqa tuaj haus mas qab tiag tiag. Noj mov tag lawm na, noj mov tag ces rov qab npaj tuaj mus nram tsev kho mob lawm na. Ntawm no twb tuaj txog lawm, tab tom muab tus neeg mob no na coj los tso ntawm lub txaj sawv no, ces muab nws tsa sawv na. Rau qhov tias nws cov kab xib no, cov nqaij ntawm no tsis muaj zog na, ces nws sawv tsis tau li, nws pw li pw zaum tsis laib li na, ces tau muab nws tsa sawv li ntsis, tsa sawv li pab mas li 30 nas this haj rau 1 xuab moos na. Tam no na, tau nkaus li no lawm ces muab tus no tig na, tig lub txaj no kom nws ntse na. Yuav tsa sawv li pab mas 60 oo xas ntawd na, tus neeg mob no, rau qhov tias nws ntev ntev nws tsis tau sawv li na, ces muab nws sawv li no txhua txhua hnub li na, tus no txhua hnub sawv pab mas li 1 xuab moos ntawd na, ces mam li muab txo nqi na. Qhov sawv no txhawm rau kom nws kam xo ntua ntawm nws tau na. Mas tsa sawv lawm na. Tam sim no tab tom muab daim no coj los nruab rau na, nruab rau kom nws tau tuav daim no thiab, kom nws tau xam phaj na. Thiaj li yuav fwb zoo thiab no ces nws zoo li no. Muab nws nruab rau ces mam li muab tsa kom ntse na.